Asia rakyat, karajo e duduak-duduak je di Dewan Perwakilan Rakyat untuak daerah tingkat duo tu. Agak manggau we mangecek pakaro rakyat kini. Labiah banyak we mangecek pakaro partai nan maangkek e, daripado rakyat nan diwakili e. Namun, samantang pun baitu, nan lagak si Atang ko tatap juo bangang e. Tateh juo e. Kalau basobok atau basalisiah lalu jo urang. Kapatang ko, Atang tapakia. Laptop nan baru dapek dari kantua, nan taruih nyo kundang-kundang e ilia mudiak tu, ilang di ateh oto. Saminggu sabalun tu, HP nan batingga di ateh oto, lah bakirok pulo. 2 minggu sabalun tu, dompet nan ilang, HP Atang nan biasonyo limo. Nak penonton lah ceritanya, ceritanya ke penonton. HP Atang nan biasonyo limo, kini tingga je duo je lai. 2 minggu sabalun tu, dompet nan ilang. Sadoe ilang dek tatingga di ateh oto. Lah marajalela bana. Lah marajalela bana maliang di kantua den kini mah, Jila. Lah marajalela bana maliang di kantua den kini mah, Jila. Laptop, HP, dompet. Eh, kato Atang mulai curhat ni. Lah marajalela bana maliang di kantua den kini mah, Jila. Dek cowok, ah. Ah, dek cowok tu mah. Ah, dek cowok tadi tu. Ah. Bukan cowok tadi. Ah, suai lah. Ah, janji mah, bilang janji. Mati lah, baik. Lah, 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 lah. Nak konsen tu dah. Boleh.